Афымца еихшарҭа Бзыԥ 220 амругақәа 50 шықәса инареиҳаны ирхыҵуеит. Убри иахҟьаны араҟа лассы-лассы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгалатәуп, ауааԥсыра лашарада иаанымхарц азы. Ақәыршҩы анлеиуаз амацәыс заахаз амруга аусура иаҟәыҵит. Вчера, 6 числа, во время грозы, вышел из строя силовой трансформатор АТ-2, который находился в работе, который обслуживает весь Гагрский район. В связи с этим была повреждена обмотка трансформатора. Сегодня, на 7 число, тот трансформатор до этого, который был выведен на ремонт, и экстренно все службы Черноморэнерго пытаются ввести его в работу, чтобы запитать Гагра, Пицунда, Алаҳаӡы. Амашәыр иахҟьаны афымца лашарада ианаанха, аамҭалатәи асхемала аусура иалагеит аенергетикцәа. Ашәахьа ашьыжь асааҭ 7 рзы афымца еихшарҭа амруга анҭырҵаа еилкаахеит, иара ухы иузамырхәо ишыбжьысыз. Служба изоляции и замеров определила, что трансформатор в самом деле вышел из строя и не подлежит, я так думаю, что уже всё, восстановлению. Виктор Вершинин иажәақәа рыла, ашәахьа ахәылбыҽха ауааԥсыра зегьы рыҩнаҭақәа лашарала еиқәыршәахароуп, убри азы дара акыр зхыҵуа афымца здызкыло амруга аусура иаладыргароуп. Иазгәаҭатәуп Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ашықәс нҵәаанӡа Бзыԥҭа иааганы иқәдыргыларан ишыҟоу амацәыс зцыз аҩыза амруга ҿыц. Даур Инаԥшьба, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.